Nou ava repran deba. Onorab Andy Labonte. Mersi Madanm Speaker. Madanm Speaker, tou staff e sekretarya Lasanble Nasyonal, koleg Onorab, lepep Seselwa, espesyalman tou zabitan La Rivière Anglaise, bonn apre midi. Mersi Bondye Papa ki'n kree lesyel ek later, liniver vizib e envizib, ki'n beni mwan ankor enn fwa e donn mwan sa loportinite pour reprezant distrik La Rivière Anglaise e tou son zabitan. San ou lagras e benediksyon, nou imen nou pa nanryen. Alor, tou laglwar, louanz e ladorasyon i al pour ou selman, nou Senyer Bondye Papa. Madanm Speaker, la ki mon annan laparol, permet mwan pour mon demann okenn zabitan ki ti a kontan fer en donasyon anver sa fanmir ki ti perdi zot lwaye, zot lakaz pandan en dife lannwit le 28 Zanvye, lafanmir Fabienne, i kapab pran kontak avek Lotorite Distrik pour kapab ede, pour kontribye pour zot kapab refer zot lavi. E mon anvi formelman senpatiz avek Charles Julio, Julius Fabienne, avek Aline Thomas, son pti garson Isham Sinon ki annan 4 an, ki zot in perdi zot lakaz, Madanm Speaker. Madanm Speaker, bokou nou souvan krwar ki pouvwar i dan nou lanmen, san realize ki pouvwar e lasazes pour dirize i en kado e benediksyon sorti kot Bondye Papa Treo. Tou sa ki en endividi i pas ladan dan lavi, i touzour swa en benediksyon oubyen en leson pour aprann. Tou sa ki ou eksperyanse, i pa zanmen en fot pour regrete. Touzour mazinen ki tou keksoz i ariv pour en rezon. Sa rezon, se li ki koz sanzman. Parfwa i fer mal e desir leker. Parfwa i difisil pour aksepte. Me alafen, i pour le meyer e en leson pour aprann e vin pli for. Pa zanmen perdi konfyans e aret krwar dan laglwar Bondye, akoz nou tou nou apel son kreatir. Madanm Speaker, mon konmans mon lentervansyon koumsa, akoz matirite i vin avek leksperyans e i fer en endividi vin pli saz. Parey soley ek lapli, laverite i en keksoz ki personn pa kapab kasyet. Menm si Prezidan Herminie ek son bann dimoun pe esey efas tou sa ki ladministrasyon LDS in fer pandan sa dernyen 5 an, zot pa pou kapab, akoz listwar pou reste touzour listwar. I menm keksoz ki ansyen Prezidan France Albert René ti fer ler i ti fer koudeta e fors ansyen defen Prezidan Mancham al legzil Langleter. Egalman, nou pa pou kapab efas tou sa bann latrosite ki SPUP, SPPF, Parti Lepep e konmela US ti fer depi le 5 Zen 1977, kot plizyer nou bann frer ek ser Seselwa ti ganny touye, viktimize, met dan prizon a malapropo e ganny forse pour al egzile. Wi, listwar pou reste listwar e nou pa kapab kontinyen viv dan lepase. Me pep Seselwa e sirtou LDS i dir ou byen for, pa pou ariv ankor dan nou pei sa bann kalite lesklav en sel parti politik. Me i annan desizyon ki parfwa i ganny pran sirtou ler Belzebit pe ganny glorifye e met en kominote antye dan fernwar. Mon lespwar se ki Seselwa i en nasyon ki ase entelizan e i en pep beni. Pa oubliye ki LDS i sel lespwar pep Seselwa. Nou zanset ti kontan dir, bann lyon anba lapo mouton, en zour pou bezwen montre son vre vizaz. Wi, Madanm Speaker, Mardi le 27 Zanvye 2026, 5 er apre midi, ler Prezidan Dr Patrick Herminie ti swadizan pe vin koz avek nou konman son pep lo Leta nou nasyon, in konmans montre son vre vizaz. Mwan konman sa MNA elekte sorti dan distrik La Rivière Anglaise, ki annan bokou respe pour li, mon ti vreman optimistik e enpasyan. Sirtou akoz i ti'n vin avek en speech prepare e pe lir lo teleprompter. Mon ti ekspekte en vre speech avek bokou sibstans e ki ti pe vin donn lespwar pour en meyer demen. Me pa sa ki nou ti tande. Parey zot slogan ti dir pandan eleksyon 2025, "For the many, not the few", ki vedir pour nou tou, pa zis pour en bann. Me i domaz ki zabitan La Rivière Anglaise e pep Seselwa i war li tou lanvers. I war li for the few, not the many, pour en minorite e pa pour mazorite. Se sa ki'n ganny resorti dan son speech 45 minit. Alors Seselwa i dan dout. Seselwa i dezapwente e ankoler. Mazorite Seselwa ki mon'n koz avek i dir mwan ki zot pa pe kapab trust sa process. Avek ou permisyon, Madanm Speaker, pep Seselwa pe demann Prezidan Herminie i retourn devan sa Lasanble e vin delivre en vre speech Leta Lanasyon e dir sa pep laverite pour plizyer rezon. I menm annan ki pe demann mwan si se ou, Madanm Speaker, ki'n donn Prezidan zis 45 minit e pa'n kapab permet Prezidan pour omwen fini son speech. Madanm Speaker, sorry pour mon dir sa, me lepep la deor i konfize. Akoz tou sa ki'n vin dir, zot ti deza konnen. E sa ti dan bann plan ladministrasyon LDS ki ti'n fini travay lo la e ti pe al met an mars. Parey Prezidan i dir, ki mon site, "Mon fyer pour anonse ki mon gouvernman in fini garanti larzan pour konstri plis ki 1000 lakaz konmansman sa lannen, e nou reste konvenki ki par 2030, nou pou lo larout pour fini 2000 lakaz." Retir sitasyon. Madanm Speaker, mwan osi mon fyer pour sa devlopman lakaz. Akoz laverite, se ki sa pep i konnen ki ladministrasyon LDS ti'n fini fer provizyon depi Oktob 2025 pour konstri 228 unit lakaz abordab e 94 unit mid-range condo ki enkli parmi sa 1000 lakaz. Sa i enkli 24 unit Anse Boileau, 8 unit Pointe Larue, 24 unit La Gogue, 16 unit Mont Buxton, 32 unit Corgate Estate, 8 unit Les Mamelles, 16 unit Grand Anse Praslin, 12 unit La Digue, 8 unit Perseverance e 80 unit Grand Anse Mahé. E dan mid-range condo, i annan 32 unit ki public private partnership avek Vijay, 24 unit Perseverance, 32 unit Cascade e 6 unit Brilliant. Prezidan Patrick Herminie in osi dir ki sa i le sel fason pour nou elimin sa problenm lakaz. Wi, lo sa bout mon totalman dakor avek li. Se par konstri lakaz ki nou pou ede rezoud problenm lozman dan sa pei. Me pa oubliye ki se li ek son bann dirizan dan US ki ti dir aret tou bann lenvestisman kapital dan sa pei an 2020. Me i pa vre ler i dir ki zot in erit sa problenm lakaz. Sa i apel mansonz, Madanm Speaker. Be ler nou ti pran sa pei an 2020, konmsi ti napa problenm lakaz dan sa pei? Prezidan in osi dir ki pandan sa dernyen 5 an, zis apepre 250 lakaz in ganny konstri. Sa i en lot pli gro mansonz ki fer lepep Seselwa ankoler, akoz lakantite unit lakaz konplete ant 2021 ziska Oktob 2025 i 367 lakaz afordab. Sa ki plis 40 condo GICC, 28 unit transit. E en bann ti'n fini tender depi Oktob 2025, ler ki i ti vin o pouvwar. E ladan i annan 24 unit Perseverance, 32 unit Takamaka, 28 unit dan kan Les Mamelles e 28 unit mid-range condo ex SACOS Anse Royale. Ler ki Prezidan i dir ki son gouvernman in deside pour azir dan en fason desizif, an 2026 i pe delivre omwen 150 morso later rezidansyel ki ava koup sa lakantite dimoun ki pe esper par omwen en tyer dan premye lannen son manda, avek plan pour delivre plis morso an 2027, ankor plis mansonz. Se ladministrasyon LDS ki ti'n fini travay lo plizyer teren pour land bank atraver pei dan sa bann lokasyon swivan: 26 morso La Gogue, 56 morso Anse Royale, 30 morso Faz 1 North East Point e 14 morso Faz 2 North East Point, e apepre 10 morso Baie Olière. Madanm Speaker, ankor mansonz. Ler Prezidan Herminie i dir ki son Gouvernman pou osi rekonmans fer konblaz pour kree plis ki 570,000 met kare nouvo later, enkli preparasyon Ile Aurore pour proze lakaz, lekol e devlopman lenfrastriktir, osi pour epanouisman bann pti biznes, sa i en vre mansonz dan tou son splander. Akoz se ankor Gouvernman LDS ki ti'n fini deside lo tou sa proze. Ler i dir ki se pour sa rezon ki Gouvernman in aste 2,000 laptop pour siport nou bann edikater, sak ansenyan primer e segonder pou resevwar en laptop avek Gouvernman, i ti merit omwen merit annan kouraz pour dir sa bann ansenyan ki laptop ti'n fini ganny fer provizyon anba ladministrasyon LDS. La mon anvi dir sa bann ansenyan ki se bann siporter aktivis US dan Gouvernman ki ti pe trenn lipye, akoz zot pa ti siport ladministrasyon LDS. E mon demande si zot konsyans pa sarze e zot kapab dormi byen aswar. Me tou laverite pou sorti to ou tar. Madanm Speaker, alors Seselwa pe demann bokou kestyon e parmi i ki vre vizyon Prezidan Herminie ek son ladministrasyon. Se pour sa rezon ki Prezidan Patrick Herminie i merit retourn ek son teleprompter dan Lasanble avek en nouvo speech kot i koz lo laverite avek sa pep. E la i a kapab fer en vre speech, omwen en pe plis ki 45 minit, byen kler e laverite. Speech Prezidan Herminie ti plito vin dir son bann dalon e siporter US pour pa trakase. LDS in kit bokou larzan pour zot donn bal ladan. Me Seselwa pe dir ki zot ti deza konnen e ekspekte ki sa kof plen e deborde ki Prezidan Ramkalawan in kit deryer pe al fini. Akoz robinen larzan in ouver avek bann promes eleksyon pour satisfer aktivis e siporter US, parey sa zenn fiy ti dir lo medya nasyonal pandan enn zot rally. Me kestyon, se lekel ki pou benefisye e pli enportan, si apre ki Prezidan Herminie ek son bann dalon in byen donn bal dan larzan Leta, nou tou konman en pep nou pou pey det sa Gouvernman sosyalis iresponsab parey zot det TRNUC ki pe mor lo ledo tou Seselwa. Seselwa pe dir ki zot in konmans par trust the process for the many, not the few, ki zot ti ganny dir e promet zis apre eleksyon. Seselwa in pran kouraz e deside follow the process for the many, not the few, e sa pa'n marse menm. Me finalman, Seselwa pe ganny the process ki for the few and not the many. E la prezan, Seselwa pe zis regarde e konmans regret sa proses narsisis ki pe benefis zis serten endividi dan kan US. Ler Prezidan i dir ki i pe vin met 59 milyon pour write-off loan SBFA ek DBS, i fer bann endividi dekouraze ki fer bokou sakrifis, travay dir, onnet, ki pe onor zot komitman, fer li zot priyorite e devwar, repey zot loan san okenn aryeraz, demande si i vo lapenn repey zot loan, e apre zot pou bezwen repey det zot kanmarad atraver taks ki nou tou nou pe kontribye. Tandis ki zot bann dalon parti US i kontinyen akimil larises lo zot lasyer. Apre zot dir pour nou tou, pa zis pour en bann. Me non, Sa i pou zis en pti minorite proteze e pa pou tou pep Seselwa. E lo sa size write-off loan, zot bann dalon siporter US, en madanm ki travay kot DBS i dir mwan, dir si Prezidan i pran nou konsey, ler i vin refer son SONA 2025, plito lans en lapel e konmans en diskisyon avek bann labank, espesyalman Labank Santral, pour revwar sa zafer CIS, Credit Information System. Kot letan en endividi i garanti en loan en lot endividi e pa peye, zot tay deryer sa guarantor. Plito al rod asset sa dimoun ki pa pe pey son loan, labank i ava vann e kapab reganny son larzan pour pret en lot endividi ki serye. Non pa tay deryer sa guarantor pour repeye, e sa i blok son sans pour ganny en loan avek okenn lezot labank. E sa i enkli menm pour Parti Lepep ki merit pey son det TRNUC li menm. Madanm Speaker, Prezidan Herminie ti konmans son speech par salitasyon e direk i ti dir, "Frer e ser Seselwa, sa lannen i mark 50 an lendepandans nou nasyon. 50 an depi ki Sesel in deside pour debout lo son de lipye, pour gouvern son lekor, pour defini son lavenir e pour plas son desten fermeman dan lanmen son pep." Sa i vedir ki sa pep ti swazir laliberte, non pa en pep ki ti pou ganny entimide par en gouvernman parti inik, diktater e dyabolik SPUP, SPPF, Parti Lepep pandan 43 an. E la an 2025, ler zot in repran laprezidans pei, se egzakteman sa ki zot pe fer. I en lenkarnasyon zot prensip lesklavaz modern, en parti inik ki kontrol tou e senm lafreyer. Zis parey ansyen Prezidan Albert René ti andoktrin nou avek selebrasyon lendepandans, kan sa ler i ti pe vin pran nou laliberte, la prezan sa lespri satanik in revin teroriz nou pei e in vin anbet Seselwa avek en selebrasyon abolisyon lesklavaz pour bous nou lizye, akoz i pe reentrodwir en sistenm lesklavaz modern pour siport en sel parti politik. Mon pa war li drol si nou bann zenn pe mor par grap dan bann lensidan misterye. Se sa vre leta nou nasyon, Madanm Speaker. Lepep Seselwa pa pe war e konpran kote i antre sa bout trust the process. Eski sa i vedir Prezidan Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie in ganny deklare Bondye Sesel e nou bezwen krwar li parey nou krwar dan nou sel Bondye? Nou bezwen trust the process, ferm nou lizye, mars dan fernwar, krwar dan tou sa ki i dir e kontinyen vann nou dinyite konman en pep avek bann pei dalon parey Kiba, Larisi, Lenn pour benefisye zis serten, me pa lepep an antye? Lepep Seselwa i refize pran Prezidan Herminie konman Bondye later Sesel e nou dir byen for, no way. Ler Prezidan i kontinyen dir, nou'n ariv en letap kot nou bezwen reflesir non selman lo kote nou sorti, me osi kote nou pe ale e ki kalite pei ki nou le batir ansanm. I dir ki nou listwar i pa'n enn ki fasil, in ganny skilpte par lenzistis, lalit ek sakrifis. Me in osi ganny skilpte avek kouraz, rezilyans e en krwayans ferm ki dinyite, lazistis ek laliberte i drwa tou Seselwa. I kontinyen dir ki ozordi Seselwa pe lans en lapel avek nou zenerasyon pour pa get deryer avek regre, me plito bouz devan dan linite avek kouraz ek bi, gide par bann leson lepase e responsabilite ki nou annan anver lavenir. Akote tou sa la, annefe tou sa la mon dakor avek li. Me kestyon ki lepep Seselwa pe demande, e si li Prezidan Herminie in reflesir li menm, ki kalite pei ki i anvi batir ansanm avek nou? Eski nou anvi batir en pei kot voler e kriminel i ganny gras dan prizon zis akoz zot siport US? Eski nou anvi batir en pei kot zis faver pour fanmir, dalon ek galan ki ganny gro plas dan ladministrasyon Gouvernman US san bann pos ganny advertise dan latransparans? Eski nou anvi batir pei kot nou bann profesyonnel i ganny persekite, ganny met deor dan zot plas travay dan Gouvernman zis akoz i pa siport US? Eski nou anvi batir en pei kot bann endividi i konmans ganny swiv par transpor misterye par bann tonton makout ki li menm li in dir, parey sa zenn anba laz semenn pase ti ganny arete kot son lakour Union Vale, i ti ganny met detansyon pour 7 zour, apre zot ti zis larg li san okenn sarz? Eski nou anvi batir en pei kot bann ex-zofisye ki zot non in ganny monte konman perpetrator dan TRNUC in ganny travay dan state? Eski nou anvi batir en pei kot Prezidan i met 20 milyon roupi sorti dan kof Leta, ki larzan Lepep Seselwa, pour pey domaz e atrosite ki bann ansyen dirizan parti SPUP, SPPF, Lepep e US in komet? Eski nou le batir en pei kot nou bann zanfan Praslin, La Digue i ganny meprize menm sans avek zanfan Mahé pour zot ledikasyon? Eski nou anvi batir en pei kot lavwa nou bann zenn par Lasanble Lazenes Sesel pa ganny ekoute e ganny respekte? Eski nou le batir en pei kot bann pozisyon parey mer lavil i sey fer mannev pour ganny donnen avek politisyen? Eski nou le batir en pei kot politik i retourn dan Departman Kiltir e nou tradisyon ki sipoze inifye nou konman en nasyon e nou perdi nou kredibilite? Larepons i non. Pei pe regrese e retourn an aryer avek sa kalite latitid. E mon annan sa pour dir avek Prezidan Dokter Patrick Herminie. Ou ti anvi diriz sa pei e ou'n ganny sa sans. Alor fer li byen silvouple. Akoz nou pou kontinyen dir ki Sesel i pour tou son zanfan e nou anvi fer li pli for e pli zoli e nou pou kontinyen lager. Ou'n menm konfirmen ki la anba ou ladministrasyon dan mwens ki 100 zour, koripsyon i pli gro problenm e menm pli gro ki problenm drog. Mon pou dir ou ki depi mon konesans dan listwar Sesel, premye fwa mon war Seselwa pe soufer dan silans, pe viv dan lafreyer, per pour koze e eksprim zot lekor. Ou dir ki personn pa par lao Lalwa. Me akoz ki ou bann dalon ek ou bann fanmir US, zot kapab touy torti, ki sipoze ganny proteze anba Lalwa, kwi, manze e poste laprev lo medya sosyal e boufonn nou pep, ni aksyon pa ganny pran avek. En lani drog, Madanm Speaker, in sorti 250 roupi avan Oktob 2025 e pou ariv 125 roupi apre Oktob 2025. Se sa vre sitiasyon nou pei. Sa pei i retourn en laplenn zwe pour bann gro dimoun ki dan US. Madanm Speaker, me mon lespwar i ki mon konvenki se Bondye i annan en plan ki personn pa konnen. Larealite i se, kan Bondye i oule fer en imen pwisan, i pa kouronn li deswit, me premyerman i kraz li, i kas li, i tir li dan son zonn konfor, i model li, e apre finalman i rebatir li pli for e pli pwisan ankor. Se alafen ki i resevwar son kouronn. Me lepep in fer zot desizyon dan dernyen eleksyon e zot pou bezwen viv avek. Bokou dimoun i krwar ki zerb i touzour pli ver lo lot kote, san realize ki zerb i ver ler ou aroz li. E fodre pa nou oubliye sa. Madanm Speaker, me dan tousala, mon pou dir lepep Seselwa zis en keksoz. Prezidan Herminie ti dir zot ki li i pe vin avek prensip Prezidan France Albert René, me zot zorey pa ti tande. Zot ti pe mazin zis bann promes larzan. Me ozordi zot in war. Prezan inosan i bezwen pey pour lekoupab e soufer avek sa group ki ti pe mazin zis zot byennet personnel, me pa nou pei konman en nasyon e ver laliberte e menm loportinite. Madanm Speaker, avan ki mon ariv ver lafen, i enportan ki mon dir avek tou zabitan Larivyer Anglez ki mon Andy Michel Labonte, mon pou reste touzour sa MNA ki pa les politik partizan diriz mon fason travay. Me par kont, mon osi bezwen dir zot ki bokou keksoz dan fason fer in sanze anba sa nouvo ladministrasyon. I zis parey mon'n ganny dir ki okenn proze kapital pa tonm anba mwan. Vedir ki se pa mwan ki deside. Mon osi ganny dir ki selman bin site ek bus stop ki mwan mon kapab konstri. Me mwan parey mon labitid, mon pou kontinyen pouse dan lentere nou zoli distrik Larivyer Anglez e tou zabitan. Akoz determinasyon, persiste e antete i parmi mon bann karakteristik. Mon pa konnen si akoz mon pe lager pour sa sant ki zot in pran e zot in vann. E pour terminen, mon anvi reasir tou zabitan Larivyer Anglez ki mon Andy Michel Labonte, mon lafors i sorti kot Bondye Papa. Alors mon napa lafreyer okenn imen lo sa later. Mon trankil i vedir bokou. Mon pa dormi lizye ouver, me mon analize e obzerv bokou. Mon pou kontinyen desarz mon responsabilite avek dinyite, entegrite e latet anler. Afilyasyon politik pa pou diriz nou, me plito nou diferans ki pou reinifye nou. Dan linite nou ava fer nou kominote vin en vre paradi kot bann bon valer parey lanmour, laspirityalite i vin nou lapriyer toulezour. Ansanm, annou pran nou responsabilite avek pozitivite pour byennet nou distrik, nou kominote e konman en nasyon beni. Ki Bondye Papa ou retir tou sa bann retar, blokaz e move lespri dyabolik dan nou semen. Lo non ou Garson byenneme Zezi Kris. Mersi Madanm Speaker. Onorab Toussaint. Madanm Speaker, ser koleg Manm Onorab, manm piblik ki pe swiv sesyon ozordi apre midi, bonn apre midi zot tou. En bonn apre midi spesyal i al pour zabitan mon distrik Anse Boileau. Mardi pase, Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie ti adres nou nasyon isi dan Lasanble pour apepre 45 minit. En ladres ki ti direk e fran. En ladres ki ti ganny swiv par bokou. Kalm, avek bokou imilite. Bann pwen ki ti ganny touse ti bann ki ti pertinan. Bann size ki tous lavi tou dimoun. Lozman, lasante, later, kou lavi, rekour atraver lasistans sosyal pour bann ki pli vilnerab, ledikasyon, lord, lape, sistenm lazistis, revizyon dan sistenm reminerasyon oubyen saler pour serten kategori travayer, sant reabilitasyon pour bann adikt, progranm URS, My First Job, ease of doing business, lanplwa e bokou lezot ankor. Lo son direksyon ver State House, Prezidan ti fer serten langazman avek lepep. De ki i ti antre lofis ansanm avek son tim, son lekip, i ti konmans fer en kontra sosyal avek lepep e deswit konmans enplimant bann progranm premye 100 zour. Sa byensir ti anliny avek manifesto ki nou parti United Seychelles ti'n anmenn son kanpanny lo la. Malgre ti annan bokou ti ganny dir kont US, par gouvernman ki ti o pouvwar avan sa, sa letan, Seselwa ti deside fer en swa. Sa swa nou tou nou'n trouve se US i revin o pouvwar. Ozordi, 3 mwan apre, malgre ki i annan ki pa kontan, me nou bezwen aksepte ki i annan en fondasyon byen solid ki pe monte pou permet nou pep respire, ki pe anmenn nou ver lespwar, lespwar pou pep Seselwa pou en meyer Sesel. Avan mon kontinyen Madanm Speaker, mon'n antann serten entervenan ou entervansyon pli boner lo lot kote latab, e mon ganny lenpresyon poudir i paret US ki ti o pouvwar pandan dernyen 5an. Akoz mon dir sa? Akoz sa kantite problenm ki mon tann in fer resorti ki Prezidan Herminie ozordi, Mardi pase ti vini, ti pe koz lo ki mannyer nou pou fer fas avek, ki mannyer nou pou deal avek bann defi, ki bann mezir ki pe ganny met an plas. Senserman mon ti krwar poudir US ki ti o pouvwar, me i pa ti leka ditou. E mon'n tann osi la entervenan dernyen ki pe koz lo proze lakaz ki sipoze in ganny fer e US in pran laglwar lo la. Bel Air par egzanp ki mon'n konpran sa proze ti ouver an 2020 boner, me zot ti pran pouvwar mon krwar ver Oktob 2020 zot, si mon pa tronpe. Ler nou ti pe swiv Lasanble tou resaman, ti annan bann promes ki ti'n ganny fer, nou trouv bann larzan ki ti'n ganny retournen, nou ti pe dir sa bann kredi, bann larzan ki'n fer savings, e nou'n trouv en ta proze lakaz ki pa'n zanmen ganny materyalize ouswa en kantite retar lo la. I fer mwan krwar poudir, be Gouvernman LDS pa ti vreman senser ou serye avek sa konsern lakaz ki nou pep ti annan. En lot keksoz ki mon'n en pe sirprann lo la, si ou pou demann kestyon bann dimoun deor la ouswa pep Seselwa, bann lanmor misterye ki'n arive, mon krwar si nou al fer, nou al rod statistik pandan dernyen 5an, manman i annan en kantite. E pandan lepok eleksyon 2020, mon krwar si i annan en letan kot nou'n tann koz plis lo grigri, bann aksyon demonik ki ti pe ganny manifeste, mon'n tann Onorab Labonte koz lo la, me mon pa tro krwar si sa i korek. E si nou pa anvi koz lo la, nou pa anmenn li dan Lasanble, nou pa anmenn li lo en pwen, nou reste lo SONA. Madanm Speaker, pou kontiny mon entervansyon, an relasyon avek kou lavi, plizyer mezir in fini ganny met an plas pou ede amelyor kou lavi e pou permet nou bann dimoun ki pli vilnerab arive fer de bout zwenn. Lazans Proteksyon Sosyal e Lasistans Sosyal, bokou nou bann paran tousel i pe santi zot pli eze pareyman parey bann ki mwen kapab pou zot kapab osi fer lavi vin en pe pli meyer pou zot. Laz pansyon sekirite ki'n desann sorti 65 pou vin 63 an pe permet bokou nou bann dimoun, bann ki lo laz sirtou, ki pe travay avek bann kondisyon lasante kronik, i annan bokou zot, e sirtou bann osi ki annan bann douler permanan, tansyon, bann douler leren, dyabet, zot osi zot a ganny sans ganny zot bann benefis en pe pli boner, e sa i a permet zot al dan lakour avek zot sekirite sosyal ant 7500 avek en pti 800 ankor par lo la. En larzan ki pou kontinyen ogmante toulezan pou finalman ou evantyelman ariv R10 mil par mwan parey nou Prezidan in anonse. Sa i enn bann promes ki i ti fer dan kanpanny eleksyon e promes ki pe ganny delivre. Fodre nou pa oubliye osi ki retour laz sekirite sosyal 63 an i en vre soulazman pour bann ki ti pe demande si zot pou zanmen ariv 65 an pour zot ganny sans zwir fri lasyer zot long letan travay. Ebyen wi, zot rev in ganny realize. Retour long service ki nou bann frer ek ser travayer pe rezouir ozordi, i ti enn bann lenzistis oubyen deprivasyon korize par nou Gouvernman e nou Prezidan Dr Patrick Herminie. Logmantasyon dan gratwite an relasyon avek letan travay akimile, san dout pou donn Seselwa lankourazman pou reste pli lontan dan travay e kontinyen kontribye dan devlopman nou pei. Apre tou, mon get sa koman en incentive. Bokou in ganny dir lo 13enm mwan saler, me sa ki kler se ki Gouvernman ti egalman met lanfaz lo sa sans responsabilite ki en eleman tre enportan dan travay. Apre tou, si en travayer i kontan pour li zwir serten benefis ki Gouvernman pe ofer, alors i normal ki zot osi zot realize ki zot bezwen demontre langazman e devosyon anver zot lorganizasyon travay. Revizyon dan pri en lot lalis komodite pou fer pri lavi vin pli abordab anonse par Prezidan dan ladres Mardi pase lo Leta Lanasyon, i en lot kontra sosyal ki pe ganny delivre pou fer desann pri lavi. Pa zis sa, la ler nou pe koze, i deza annan serten nou bann frer ek ser ki pe vreman trouv lavi difisil pou fer de bout zwenn, ki'n fer bann prosedir e zot in ganny lasistans atraver kart STC apre ki zot in pas atraver prosesis ou legzersis means testing. Madanm Speaker, sa i legzanp ki Gouvernman dizour pa pe zis donnen, me i annan sa sans responsabilite ki vin avek serten desizyon ki pe ganny pran pou soulaz nou bann ki pli vilnerab. Sa i pa en welfare state, me i en obligasyon vizavi bann ki santi zot pli dan bezwen. E nou Gouvernman, nou Prezidan in konpran sa. Lasante nou pep i enn ki primordyal. En pep ki an bonn sante i en pep ki delivre e kontinyen travay pou kontribye anver devlopman e progresyon nasyonal. Tou resaman isi dan Lasanble nou ti aprann ki anviron 12% nou pep, sirtou zenn, pe soufer avek ladiksyon akoz konsonmasyon sibstans danzere. La nou pe koz presizeman drog ouswa lalkol. Bokou sa bann viktim pa pe arive fer serten kontribisyon tanzib dan devlopman nou pei akoz zot parfwa pa pe azir dan en fason rasyonnal akoz serten kondisyon lasante mantal. Mon bezwen fer resorti sepandan ki i annan parmi ki anvi fer zefor pou sorti dan ladiksyon. Me mon pou dir ki en mank political will pandan sa bann dernyen lannen pa'n ede pou amelyor sa sityasyon. Mank langazman dan lalit kont akse konsonmasyon sibstans danzere, ki se swa drog ouswa lalkol, ti ase evidan. Bokou ti'n kapab ganny fer. E si pou donn legzanp, dan plizyer ladres ki nou'n tann nou Prezidan Dokter Patrick Herminie koz lo la pandan son bann diskour kanpanny eleksyon, se demars avek serten pei zanmi avan 2020 pou sant reabilitasyon pou bann adikt ki apre in tonm dan delo avek larive LDS an 2020 Oktob. I tre probab ki ozordi bokou nou bann zenn adikt ti a'n ganny serten tretman adekwat, reabilit zot e posibleman ti ava pe kontribye pli pozitivman dan nou sosyete. Sepandan, lanons Prezidan lo size konstriksyon omwen kat sant reabilitasyon pe soulaz e anmenn lespwar, wi, pe anmenn lespwar pour pa zis bann ki anvi amelyor zot lavi, me osi lespwar pour bann paran ki souvandfwa trouv zot zanfan de zour an zour pe antre dan en trou pli fernwar. Wi, Madanm Speaker, lespwar pe ganny retabli pour bann ki'n pri dan serk visye. Amannman dan nouvo Lalwa Mental Health Care Agency e osi retour URS, Unemployment Relief Scheme, i en progranm ki bokou pe espere avek pasyans, swa pou zwenn ouswa pou rezwenn. Progranm ki pe anmenn bokou soulazman, pa zis pour bann ki anvi refer zot lavi, me osi vre soulazman pour bann zabitan, ki se swa zot bann paran, granparan ki souvandfwa zot osi zot pa kapab kit nanryen ater, ni zot pti purse. Pour bann fermye ki konplent zot pa kapab zwir fri zot travay, rekolt, e osi pour bann biznes dan kominote. I fer mwan rapel letan kanpanny mon ti enterakte avek serten bann group zenn dan mon distrik an relasyon avek bann alternativ ki annan pour zot dan distrik ou dan pei. E i annan ki fer mwan konpran ki URS ti en bon keksoz. En progranm ki ti permet zot debourye pour zot ganny en pti survive zot apel sa. E i malere, i malere ki ler LDS ti o pouvwar sa progranm ti ganny phase out. Madanm Speaker, revizyon dan progranm My First Job, en lot linisyativ ki lanfaz pe ganny ranforsi pour responsabiliz e donn lespwar nou bann zenn, donn zot plis sans dan zot lavi. Sa osi i enteres bokou nou bann zenn. Sa i bann demars senser e serye ki nou Gouvernman pe angaze ladan pour devlopman e lepanouisman nou bann zenn. Madanm Speaker, sa size devlopman pa pe zis vin par azar an relasyon avek devlopman resours, sirtou resours imen. I kler ki Prezidan nou Gouvernman i annan en plan byen kalkile, malgre ki bokou pa le krwar ladan. Lankadreman e devlopman nou bann zenn zanfan e zenn in konmans byen boner e byensir i enn ki progresis. Semenn pase nou'n antann desizyon pran par Cabinet Minis ki ankor lenvestisman pe ganny mete dan labaz ledikasyon pour ede soulaz nou bann paran ki annan zanfan dan day care. Sa i laprev ki nou annan en Gouvernman ki krwar e atas gran lenportans avek devlopman nou bann zenn a en tre zenn az. Touzour an relasyon avek devlopman e lankadreman resours imen, mon byen kontan tann nou Prezidan eksprim li lo sa laspe sant letid vokasyonnel kot bann ki santi zot pli alez avek travay mannev, mannyel, i ava annan sa vre e plis loportinite pour kontribye anver zot devlopman personnel e evantyelman progresyon pei. Mon'n osi byen akeyir lanons ki Minister Ledikasyon in fer lo proze pilot Smart Education ki dayer lekol mon distrik Anse Boileau in ganny idantifye, swazir pour partisip ladan. E nou tou nou konnen ki Seselwa par natir i en pep ki entelizan e byensir ler bann loportinite koumsa i vini, parey nou dir, the sky is the limit. E a sa pwen mwan mon le sezi sa loportinite pour demann tou zanfan ki pe ganny sa loportinite e tou paran mon distrik pour pa les sa sans pas zot, servi li byen. Zot ledikasyon e devlopman i vreman enportan akoz se sa bann demars parey ki pou permet zot vin sa ki zot anvi vini dan lavi. Smart thinking e osi avek bann lespri inovativ ki ganny devlope. Devlopman teknolozi parey nou konnen i ekstrememan enportan. Sa ki nou bann zanfan ozordi i fer avek teknolozi ek bann gadget elektronik, i vreman enkrwayab. Alors, mon salye osi sa zefor, swa sa mannev, sa demars ki nou Prezidan in fer pour retourn NISTI, kot zisteman bann zanfan a en trwazyenm az, a en tre zenn az, zot a kapab ganny ekspoze avek plis konesans e dan fason pli smart ki mannyer zot pou servi sa bann teknolozi. Mon pou dir sa Madanm Speaker, akoz ozordi i annan zanfan 4an, 5an ki pe servi kart kredi zot paran pou fer tranzaksyon online. Zot pe aste zot prop pti stuff ki zot bezwen zot, zot bann games and what not. Alors, mon krwar i enportan ki lankadreman zanfan a en tre zenn az i tre, i tre, tre esansyel. Apre osi, si nou get bann kalite krim ki pe ganny komet atraver internet, bann krim kot milye, de milye dimoun i ganny ekspoze avek, mon salye mwan sa retour ouswa amannman dan Lalwa Cybercrime ki dayer bokou Seselwa in ganny afekte, pa'n ganny eparnye dan sa serk. I annan ki'n perdi tou, lakaz, larzan, e menm i annan ki ti annan biznes, zot in perdi zot biznes. Ease of doing business, mon krwar in en pwen ki'n en konsern tre serye pour pa zis bann gro biznes, pa zis bann ki'n konmans zot pti biznes, me bann ki pe aspire pour vin businessman ouswa entrepreneur. Tou koze sa dernyen 5an i se ki in vin de pli zan pli difisil e preski enposib pour fer biznes isi Sesel. Alor, lanons par Prezidan pour met bann mekanizm an plas pour amelyor lanvironnman, pour permet dimoun fer biznes dan en latmosfer pli eze, in anmenn bokou lespwar pour lavenir, pa zis pour Seselwa, me egalman bann envestiser etranze. Demars pour akse avek finans e repeyman loan i en size ki'n enteres bokou, sirtou bann ki dan biznes, san oubliy bann startup, bann ki pe aspire pour zot antre dan serten area of business. Madanm Speaker, enn bann kondisyon ekstreman enportan pour lankourazman lenvestisman e devlopman, se byensir nou konnen stabilite en pei, stabilite sosyal e osi ekonomik. Byensir, si napa en lanvironnman kot lord ek lape i renye, pou preski enposib pour annan progre. Nou Prezidan i konpran sa tre byen e se pour sa rezon ki'n adres sa size rule of law e reform dan sistenm zidisyer. Ler ou antann ki serten dimoun, ou sirtou zofisye Gouvernman i komet serten lofans e son viktim pa ganny rekour devan lazistis. Sa pa kapab normal sa. Ler en zofisye de lwa i fer serten larestasyon anliny avek son devwar oubyen responsabilite, ou vwar li ganny sispann, i ganny pey half pay, lanmwatye son saler, sa pa kapab normal sa. E prosesis pour li ganny lazistis i trennen. Mon panse sa i en bann demars ki bezwen ganny adrese e seryezman. Si ou byen, ou byen, si ou mal, ou pa kapab byen. Ou bezwen asim responsabilite. Fodre pa ki nou tou linisyativ, sa ki pe fer son louvraz byen e avek entegrite. Ki se swa en zofisye lapolis, militer, en prosekiter, mazistra oubyen ziz, lazistis i bezwen ganny fer pour tou. Konstitisyon Sesel i fer provizyon pour garanti drwa e lazistis sosyal avek tou dimoun. Alors, dan sa konteks mon krwar i enportan e Nou lo sa kote latab nou apresye e rekonnet ki i devret annan serten revizyon dan sekter prononse par Gouvernman. I fer mwan rapel enn mon koleg i dir mwan koumsa, li i annan son case Ankour, prosekisyon ki reprezant Leta, ler i vini li, prosekiter i ale enterakte avek, riye, fer fas avek avoka defans, e li ki kliyan, li ki viktim, konmsi i pa la ditou. I byen, pa anpese ou enterakte avek kanmarad, me selman i annan serten nivo, mon mazinen profesyonnalizm ki bezwen ganny demontre dan bann louvraz parey. Mon'n osi byen akeyir parey mon bann koleg, revizyon ki pou annan dan reminerasyon ouswa saler serten travayer dan sa konteks nou pe koz, byensir tou penn i merit son saler. E lasante in ganny mansyonnen, me nou osi panse ki i pou annan ankor lezot sekter, lezot lorganizasyon travay ki bann travayer i devret zot kondisyon ganny get ladan. E lo lanons konsernan nouvo lopital pour Sesel, la osi mon krwar i en lanons ki'n ganny tre byen apresye par pa zis mwan, mon dimoun mon distrik, me osi Seselwa an zeneral. E si mon pou tourn lo kote mon distrik, mon krwar i enportan ki Gouvernman i egalman zet en regar tre profon e tre pros lo leta sant lasante nou distrik, malgre ki partou kote i annan bokou bann zofisye lasante ki pe donn zot mye, me i kler ki leta kondisyon kot zot pe travay i pa neseserman enn ki pou ed zot epanouir. Madanm Speaker, en lot lanons signifikan ki'n ganny fer par Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie, i konsern lakaz ek later. E la mon ti a kontan zis fer an pasan resorti ki sa proze 24/24 anler Anse Louis dan mon distrik ki'n ganny fer referans avek pli boner par entervenan avan mwan, ti en proze ex-Prezidan Danny Faure. E 5an in pase, prezan ki la, petet ankor dan 2 mwan ki sa 24 unit i a kapab ganny remet avek bann lokater. Donk, i annan lespwar pour zot, me distrik Anse Boileau li menm li, i annan provizyon pour konstriksyon lakaz swa lozman pour nou bann dimoun pandan sa manda ki nou ladan. E lo sa kote nou kapab dir, vreman pou dir ankor, akoz mon krwar i enportan ki nou dir langazman, sa lentere, ouswa bezwen pour demann lakaz pa'n ganny pran o serye akoz rezyon Sid West osi pa'n ganny eparnye dan sa demars, bokou proze, bokou proze lakaz dan sa rezyon ki'n ganny ta retar, ouswa i annan ki pa konmans ditou. E 1000 lakaz ki Prezidan in anonse pou ganny konstri lannen, i pa kapab vin en problenm pour personn. Mon krwar i devret en soulazman pour mazorite nou bann dimoun ki deor ki ankor pe esper zot pti lozman. Madanm Speaker, avan terminen, mon ti a kontan koz en pti git lo sa laspe gouvernans, bon gouvernans, latransparans e rann kont ki dayer i en size ki ti ganny koz bokou, bokou in ganny dir pandan sa dernyen 5an lo la. Me ki nou'n vwar, menm dan serten forum ofisyel, konferans de pres, nou'n vwar ki bann kestyon ki'n ganny demande, nou pe koz lo freedom of speech, liberte lapres e lezot. Bokou kestyon pa'n zanmen ganny reponn e par kont i annan serten zournalis ki tre prominan ki nou konnen fer byen bann lanket, i annan ki'n menm ganny ban dan bann konferans de pres, e pa sa ki mon krwar nou apel laliberte lapres. Mon krwar laliberte lapres tou dimoun i devret kapab eksprim li ouvertman e dan en fason konvenab, konfortab tou. Donk avek serten lenvestigasyon atraver bann Board of Inquiries demande par Sef Deta, lo serten size sansib parey lensidan rayot prizon 5 Desanm, leksplozyon CCCL 7 Desanm e lezot ankor, mon panse i ava enn bann fason pour met lalimyer lo bokou keksoz ki nou'n tann koz lo la, bokou spekilasyon ki'n tande e byensir serten sa bann size i a ganny put to rest. Avek sa Madanm Speaker, mon le remersi tou bann dimoun ki'n swiv mwan e ki pe swiv Lasanble ozordi apre midi. Mersi pour ekoute. US se lespwar pour Sesel e lavenir Sesel se US. Bon, nou ava aprezan pran en dernyen entervenan pour ozordi, Onorab Clarisse. Mersi Madanm Speaker. Koleg Manm Onorab, tou dimoun ki a lekout, bonn apre midi. En bonn apre midi spesyal pour tou zabitan Bel Ombre. Madanm Speaker, mon'n pran mon letan pour mwan ekoute e byen konpran sa diskour prononse par Prezidan Larepiblik Mardi le 27 Zanvye. Diskour ti ranpli avek bokou parol e bann promes byen prepare. Me larealite, savedir vre leta nou nasyon ozordi an 2026 i dir otreman. Sirtou lo lentegrite nou pep, lafason lekout sa Gouvernman e langazman serye pour devlopman nou pei ek nou pep. Sa i fer mwan war li difisil pour trust the process. 5 an pase anba ladministrasyon LDS, pep Seselwa pa ti'n ganny tronpe. Zot ti konnen nou ti pe rebatir en pei ki pandan 43 an ti'n fail pour lev son sitwayen, me ti'n kree en kiltir depandans. SPUP, SPPF, Parti Lepep, US ti fer sa pep krwar ki san zot, zot napa valer, napa dinyite, napa lavenir. Kan ladministrasyon LDS ti vin o pouvwar, nou misyon ti kler, met Sesel lo son lipye e retourn dinyite son pep. 5 an pa ti pou zanmen ase pour refer 43 an depandans ek silans. Me nou'n poz fondasyon pour en nasyon kot sak Seselwa i santi li enportan, respekte e lib. Ozordi, US i koz lo kouraz ek linite, me zot aksyon i reste menm vye pratik SPUP, SPPF, Parti Lepep, efas progre, reekrir listwar e fer pep krwar ki zis zot ki kapab dirize. Sa pa linite, me i plito manipilasyon e pli meyer fason pour diviz en nasyon. I nou devwar konman reprezantan LDS rapel sak Seselwa ki zot dinyite pa pour okenn parti, me pour zot menm. I selman letan nou lentegrite konman endividi i ganny respekte e apresye ki nou kapab debout vreman konman en sel nasyon e mars ver semen progre ek prosperite. Madanm Speaker, mon anvi konsantre lo bann pwen ki tous lavi fanmir Seselwa. Mon oule konmans avek 13yenm mwan saler. Dokter Herminie i prezant sa konman en nouvo keksoz. Me laverite se ki LDS ti'n fini met sa an plas e normaliz 13yenm mwan saler pandan son manda. Kestyon ki nou bezwen demande, avek sa 13yenm mwan plen ki'n annan leokri lo la, konbyen Seselwa ozordi i kapab dir avek fyerte ki zot 13yenm mwan saler anba US i pli bon ki sa ki zot ti gannyen anba LDS? Ou'n kapab ganny li an plen wi, me ki gran diferans i annan avek ou 13yenm mwan 2024? Ki diferans i pe annan lo nivo prodiktivite anver bann ki ti pe toultan donn zot tou, konpare avek bann ki ti pe delivre mwens? Petet nou devret demann bann ki ti a pe vreman delivre ki diferans zot in war. Madanm Speaker, Dokter Herminie i dir e mon site, "From welfare to workforce i vin nou nouvo moto." Sa workfare i vin nou nouvo moto, fen sitasyon. Sa i sorti dan menm parti ki pandan 43 an in fer pep Seselwa krwar ki depandans ti normal, ki san SPUP, SPPF, Parti Lepep e la US, Seselwa pa ti pou kapab avanse. Petet nou devret ganny en bon leksplikasyon lo ki mannyer sa nouvo moto i ale avek from cradle to grave. Letan LDS in dir avek Seselwa ki prodiktivite ek travay i enportan, US zot kanpanny pour anbet Seselwa, sete zot pou ganny larzan malgre zot pa travay. Reentrodiksyon URS i fer egzakteman sa. Tandis ki LDS ti fer nou bann zenn vin bann antreprener e bon travayer. LDS nou'n toultan krwar dan dinyite atraver empowerment. Nou'n dir e fer lepep Seselwa konpran i ok pour ou pa ok, me nou pou ed ou pour ou kapab redebout ankor. Ki swa konman en endividi, ouswa konman en fanmir, e letan ou'n arive fer li, i pou atraver ou prop merit, pa akoz afilyasyon ou parti politik. Se sa diferans ki LDS in anmennen. Madanm Speaker, mon asire ki sa zenn garson ki ti war li pe depan lo welfare pour en bon pe letan, me anba ladministrasyon LDS in konpran ki savedir travay, pou konnen ki mon pe koz lo la. Pour sa zenn fiy ki'n swiv parkour depandans son fanmir anba SPUP, SPPF, Parti Lepep ek US, me ki'n deside debout lo li menm pour soutenir son lekor, pou konnen ki mon pe koz lo la. I malere pour dir, me olye fer nou lazenes avans devan e devlope, US pe senpleman fer zot retourn an aryer. Olye fer nou zenn rantre dan lanplwa formel e kontribye dan taks ek fon pansyon pour son prop byennet, nou pe kit li lanmenm ater, san menm dinyite ek devlopman. Madanm Speaker, lo size lakaz ek later, Dokter Herminie i penn en portre dan SONA ki LDS pa'n ekoute e menm pa'n delivre pour asiste sa pep. Sa ki US pa dir nou, se sa backlog lakaz ek later ti la depi SPUP, SPPF, Parti Lepep. Plizyer Seselwa in war zot dezavantaze pour lasistans pandan tou sa lannen akoz afilyasyon politik. Mwan, mon'n en dimoun pandan mon parkour travay ki'n temwanny lenzistis pour lasistans lakaz, ki letan mon'n koz lo merit ek bezwen lasistans lozman pour en fanmir, mon ti ganny dir zot pa merite akoz zot ti SNP. Konbyen zot siporter ki'n ganny plis ki en lakaz e ozordi pe lwe sa dezyenm? I pa byen zis pour zet labou, i meyer pour koz laverite. LDS in delivre lo bann proze lakaz nasyonalman. Bel Ombre pa ti ganny kit deryer. Nou distrik ti benefisye avek 16 unit dan proze lakaz delo ladal, 6 unit Corsaire e 24 unit Vilaz Prosperite. Travay LDS in ganny rekonnet kan Prezidan Herminie li menm, mwens ki 2 mwan apre ki i ti vin dan lofis, ti inogir 32 unit dan distrik Perseverance, plis ki progranm Prezidan Faure 24/24/24 ki pa'n zanmen abouti. Travay LDS sa. E li menm i ti salye sa nouvo fason fer public private partnership. LDS in dirize e pran linisyativ pour byennet Sesel toultan. US ozordi i promet 2000 lakaz par 2030, me san rekonnet travay LDS. Vre demokrasi vedir aksepte kontinite. US i refiz rekonnet ki wi, in annan travay ki'n ganny fer pour apez sa demann pour lozman. Madanm Speaker, Dokter Herminie i promet partisipasyon zenn dan bann desizyon. Sa ankor i montre ki sa promes i en parol. Fasad i zoli, me larealite i diferan. Bann zenn pe aktyelman ganny dir ki pou fer, san vreman ki zot lopinyon i ganny ekoute e respekte. Zis pour sit de legzanp. Youth Assembly, dan en mosyon ki ti desid lo laliberte hairstyle, eski Minis Ledikasyon ek Gouvernman in respekte zot lopinyon? Non. Lazenes in ganny zet de kote e lord sorti anler ki'n konte. Bann etidyan lo Praslin ek La Digue ki kapab fer zot A-Level kot Vijay International School e zot paran ti byen apresye. Sa progranm in ganny diskontinyen san okenn konsiltasyon. Eski Gouvernman in ekoute? Non. Lazenes plis ki zanmen zot devret pe vwar zot vre lenportans dan sa sosyete. Pa les zot ganny konvenki par sa ladministrasyon US ki keksoz i get fasil pour ganny akonpli e si zot arive vin somebody se gras a US. Sa pa leka ditou. You can be somebody par ou sakrifis, ou disiplin ek ou lentelizans. Pa zanmen les zot ganny dir e krwar ki i annan en pri ki atase avek zot dinyite. Pa zanmen les zot ganny gide dan bann direksyon ki zot, zot pa anvi pran. LDS konman en parti in toultan krwar dan lepanouisman nou zenn. Donn zenn zouti pour debout lo zot prop lipye, pour zot koz fran e pour ganny valorize, pa akoz lwayote politik, me akoz zot konesans entelektyel e merit. Zisteman, en kestyon ki bann zenn pe demande, se eski zot pou kontinyen ganny sa drwa pour elekte zot reprezantan lo Lasanble Lazenes? Oubyen eski i pe retourn parey avan, kot bann sef ki pou swazir bann zenn onorab lo baz politik? Lazenes pe dir ki se zot ki devret fer zot swa reprezantan. Annou swiv tre pre. Lo laspe ledikasyon, Dokter Herminie i dir ki son ladministrasyon in erit en sistenm ledikasyon ki dan kriz. Tro bokou etidyan ti pe kit lekol san bann skill ki zot bezwen pour travay. Sa statement i dir bokou lo ki mannyer ladministrasyon US i ensilte langazman e dedikasyon ansenyan anver laprantisaz bann zanfan. Pour dir ki zanfan ti pe kit lekol san bann skill ki zot bezwen pour travay, sa i en mank respe pour zot profesyonnalizm. Mon profite pour remersye e salye zefor nou bann ansenyan, akoz apre tou, zot ranmas prodwi ki vin kot zot e sa travay transformasyon ki zot antreprann i senpleman en mirak parfwa. Oubliy sa bann lensilt e reste fikse lo zot vokasyon konman ansenyan e paran pour reisit zot etidyan. Ledikasyon, laprantisaz e byennet en etidyan pa devret vin en baz ou menm en konpetisyon okenn ladministrasyon ki pran responsabilite zestyon en pei. Otan ki lenplimantasyon striktir i ganny mete, i ganny mezire par rezilta dan performans e atraver bann rezilta, bann polisi i ganny regilarize pour asir byennet laprantisaz bann etidyan. Pe enport ki ladministrasyon ki pran zestyon pei, nou bann etidyan i bezwen kontinyen etidye. Sesel ek paran i senpleman anvi meyer rezilta. Annou travay ansanm pour amelyor kondisyon sosyete pour ki nou zanfan i ganny pli gran sans reisir e nou tou nou ava kontan e nou pei i a ganny bann pli bon prodwi kan nou zenn i prodwi meyer rezilta e vin sa ki zot anvi dan sosyete. Pour bann etidyan, mon enplor zot pour reste konsantre anver zot letid. Devlop sa labitid pour al lekol pour etidye e non pa zis pour al kot lekol. Ledikasyon pa konsern prezans, me plito langazman. En moto mon kontan dir mon zanfan e menm lezot zanfan ki mon enterakte avek, do not take the elevator to success, take the stairs. Wi, pou annan defi. Wi, pou annan dezapwentman. Me nanryen dan lavi pa fasil. Lazenes, pour reisir dan lavi ou bezwen zefor, disiplin ek rezilyans. Konsantre, ou kapab fer li. Madanm Speaker, Dokter Herminie i koz lo lentegrite protez bann vilnerab e partaz progre. Lentegrite savedir respe, kontinite ek laverite. Me US i refize souliny lakonplisman LDS. Zot pe seye pour reekrir listwar e osi enstil lafreyer dan sa pep. Dokter Herminie i dir, mon site, "Bann ki krwar zot pe enstil lafreyer e divizyon dan nou pei, zot pe tronpe. Bann ki le bril Sesel pour zot kapab ganny pouvwar, kontinyen reve." Me lekel ki vreman pe enstil lafreyer? Dan sikolozi zot dir ki letan en dimoun i fer bann tel deklarasyon, Sa i prodwir zot prop lespri e zot pe senpleman vokaliz zot lentansyon. Me parey nou dan LDS nou'n toultan dir, i tro tar pour fer dimoun dormi boner. Nou war atraver sa bann parol e in ler pour nou dir avek Dokter Herminie, aret sa kalite zwe, akoz i nepli en kouk kasyet, me en kouk dan kler. Depi ki ladministrasyon US in vin o pouvwar, zot pe diriz pei avek en lapros diktater pour silans bann ki pa dakor e fer fo deklarasyon pour gard kontrol. Dan sa bann lofis gouvernman kot ou pe tap laport pour akse en servis, ou a krwar ou pe tap laport Maison du Peuple. E konman en dimoun ki pa dan zot parti, zot anvoy ou dan tou direksyon. Kan eski sa latitid pou arete e zot pou pran en latitid servi sa pep e non pa sa MNA? Konman MNA elekte pour distrik Bel Ombre, mon'n fer li mon devwar e responsabilite pour antre an konsiltasyon avek bann minister, departman e lazans avek bi pour ranforsi relasyon pour byennet kominote Bel Ombre. Mon'n deza inisye konversasyon ek diskisyon avek Minis Cosgrow pour nou kominote peser. Mon swete ki sa diskisyon i kontinyen. E la mon ti a swet lapel osi, petet gouvernman Dokter Herminie i devret fer en sesyon spesyal pour sa bann zofisye ki zot disan i doktrinen dan SPUP, SPPF, Parti Lepep e la US, pour fer zot konpran ki zot devret pe servi sa pep. Nou'n deza war sa bann ki ti a pe zis azir konman en lobstak dan ladministrasyon LDS, ki mannyer pe degaz lasasen ozordi. Me sa bann ki pa pe fer li, in ler pour zot reveye. Vre danze, se en gouvernman ki predir lentegrite, me pratik manipilasyon, ki koz lo annan lekout e reste angaze, me an realite zot monopoliz pouvwar e ki akiz lezot pour divizyon pandan ki zot menm pe senm divizyon. Sa pa lentegrite, Madanm Speaker, sa i lipokrizi. Madanm Speaker, proze i en lot pwen ki mon anvi soulinyen. Dokter Herminie pa'n kapab admet dan son diskour ki wi, i annan proze e devlopman ki ladministrasyon LDS in anmennen. Mon site, "Dan ladministrasyon avan, bokou proze esansyel in ganny inisye, me pa'n ganny priyoritize. E zot progre i tro dousman pour ariv lo konplisyon. Nou gouvernman pe pran larelev pour asire ki sa bann proze pa'n zis komanse, me ki ganny fini dan en fason efikas e efektiv." Fen sitasyon. Mon anvi senpleman dir avek Dokter Herminie ki malerezman in osi zwe en rol ladan kan i ti lans sa ki zot ti apel kod rouz pour dir avek zot bann siporter dan gouvernman pour pez fren e bloke. Akoz ki ozordi, dan gouvernman lokal zot kapab pe koup tou sa bann pye dibwa pending pour en bon pe lannen, san menm ki Bidze pour 2026 in ganny aprouve, e serten zofisye en kou an gran in reganny lasante e pe mars san okenn problenm. Parey zot ti dir, an 2020 a 2025 zot ti pe travay avek body, la 2025, 2030 zot pe travay heart, body and soul. Annou ouver nou lizye. Premye legzanp ki mon anvi soulinyen, se renovasyon lo lekol Beau Vallon Segonder. Konman en manm lo School Council, nou ti ganny enformen ki Bidze 2025 in fer provizyon pour annan renovasyon lo sa lekol. Fodre dir ki bokou konplent, vizit e korespondans in ganny anvoye bann lannen presedan lo sa sitiasyon. E parey in leka dan plizyer lenstans, lipye in ganny trennen e finalman mon pou menm dir ti bann retar politik ki ti pe ganny mete. Akoz bann menm zofisye dan divizyon proze ki ti pe bloke. La konman ladministrasyon i vin o pouvwar e serten i ganny promosyon, tou keksoz is in order e toudenkou tou proze pe al ganny fer. I sagrinan, e sa dan li menm i en laont. Zot prefere retard konfor bann ansenyan e etidyan pour rezon politik. Sa ankor i apel manipilasyon e lipokrizi. Madanm Speaker, lot legzanp i Ile Perseverance. Mon anvi anmenn zot latansyon lo Ile Perseverance, akoz mon ti premye DA pour zer Vilaz 2, parey nou osi konn li konman Perseverance 2 an 2012. Konsevwar dan lannen 90, Ile Perseverance ti pou enn bann pli gran proze lakaz lo later konble. An 2011, premye group zabitan Vilaz 1, osi koni konman Perseverance 1, ti antre dan zot lakaz. Sa letan, ti annan bokou preparasyon avan ler lakaz pe al donnen. Meeting, vizit, avek bi pour asire ki bann zabitan i viv an bon konvivans. 2012, parey mon'n dir lo komansman, Vilaz De ti ouver e komans akeyir bann nouvo zabitan. Sa letan ti kler ki azanda SPPF ti reste limite zis lo alokasyon lakaz san asir en balans dan lenfrastriktir sosyal neseser. En pratik ki montre klerman azanda ek stratezi politik pour servi lakaz konman en zouti politik. Sa bann letan, tou lezot servis ti pe ganny akse an deor Perseverance, tel ki klinik ek lasistans lapolis. Pour rezon administratif, kat unit ti ganny pran pour fer vin lofis ladministrasyon sa de vilaz, e apre de lezot unit ti ganny pran pour fer police post. Avek lagrandisman popilasyon, ti neseser pour sa zil komans fer provizyon pour son prop servis. An Zen 2013, lekol primer ti ouver son laport e an Zen 2018, lekol segonder ti ouver son laport. Sa ki ti enteresan pandan sa bann letan konman DA, ou vwar bezwen zabitan atraver konsiltasyon e vizit, me bezwen pa ti ganny pous devan akoz pa ti ganny konsidere konman priyorite. An 2020, anba direksyon LDS e son manm elekte Onorab Desheila Bastienne, Ile Perseverance in kapab pran mezir pour koriz sa mank par planifye servis pour konplimant sa balans dan devlopman lozman e lenfrastriktir sosyal. En seri lakonplisman in arive. Konstriksyon bazar, upgrading of court Vilaz De avek sitting facility e changing room, konstriksyon court Vilaz 1, outdoor gym, e premye distrik pour annan son premye beach soccer pitch. Demars osi in ganny anmennen pour bann zabitan ganny akse avek ATM. Le 26 Mars 2025, nou ti war premye pyer pour konstriksyon nouvo ladministrasyon distrik, enkli sant kominoter, en proze ki ti byen merite pour zabitan Ile Perseverance. Konstriksyon en stasyon lapolis ti'n fini ganny mete dan progranm ladministrasyon LDS. Alors, i evidan pour dir deklarasyon Dokter Herminie lo konstriksyon en stasyon lapolis i zis en kontinyasyon azanda LDS pour amelyor sa kominote, me pa en nouvo lide sorti kot US. E atraver plan LDS pour annan tou sa bann lakaz ki Seselwa i a kapab gannyen prezan. Kaso i a retourn en Lasanble ankor. Madanm Speaker, US pe senpleman pran laglwar lo sa ki LDS in fer. Ozordi US pe koz efikas e efektiv lo delivre proze. Lofis DA Bel Ombre, lofis DA Cascade ek son sant kominoter, Les Mamelles Day Care Centre, pour nonm enn de, pa ti ganny vwar en nesesite anba ladministrasyon SPUP, SPPF, Parti Lepep. Madanm Speaker, pour mwan sa SONA in souliny travay ki LDS konman en ladministrasyon in fer. Malerezman, parey mon'n dir lo komansman, US pa pou zanmen admet ki devlopman in arive anba ladministrasyon LDS. Sa i en realite ki zot pa pou zanmen kapab efase. LDS in delivre, LDS in konstri. Otan ki US i refize ki i pe asir kontinite, pe esey tou fason pour efas sa ki ladministrasyon LDS in fer depi 2020 ziska 2025, e esey fer sa pep krwar otreman, mon pou dir zot, malgre zot get LDS konman en minorite, nou annan en lavwa e nou pa pou zanmen les zot efas nou listwar. Pour mwan, mon pou touzour mars avek LDS e krwar dan sa ki nou'n fer. Sa zafer trust the process ki nou pe dir, i zis en joke. Mersi Madanm Speaker. Bon, nou'n ariv a lafen nou sesyon ozordi. Nou ava adjourn ziska demen bomaten 9 er.